Selamat datai ngagai channel Tapang Bekumbai. Diatu kitai ninga Tapang Bekumbai nusi ke kitai jerita antu. Oha. Ya oha tabi peninga. Nyadi diatu kitai begulai baru enggau aku Tapang Bekumbai. Baka ke sekali tu peninga, kita begulai baru enggau aku ninga ka aku nusi ke kitai jerita entu. Jerita entu Bukit Mejau tauka dikumbai Antu Babi Penginang. Tusun ketiga, tusun ke penudi kitai ke sekali tu. Au ngambi kena masau jam kitai peninga, ngambi kena betangguh mega. Nyadi begitu meh bunyi jerita antu Bukit Mejau tauka dikumbai Antu Babi Penginang. Tusun ke penudi. Antu Bukit Mejau. Au nya meh keno ku jerita sepengudah kaki matu disembur indai tuai nya ngena ai dia iya nyepi kaki iya tak asai ke berangin. Pia mega bisi ka chechelap sepi tudah matu. Baru sekali dina tuai nya nyembur kaki matu nya tadi, dia iya lalu ngasuh matu tu bejalai baru. Bejalai sebelah nya meh matu dasuh indai tuai nya tadi. Kada indai tuai nya ngasuh iya bejalai baru, nya ensinat ga tudah matu. Laban amat pedis, laban amat ngentun. Kaki iya nya. Nan tu ulih bejalai ku ibo agi ngentuan kaki ku tu. Pia deka matu enggai nyadi ngangkat kediri. Ii pupuk igat pupuk pupuk nemu aku di enda ulih bejalai. Enti di enggai bejalai enda ku nemu merubat deh. Ba pupuk ku aku pupuk. Pia dek ku indai tuai nya madah ke enti matu tungai bejalai dia iya enda nemu ka merubat tudah matu. Au ninga indai tuai nya munyi nya dek tadi ka pernah ngangkat kediri meh matu. Bala iya ka nulung ngangkat ke iya tadi pan enda dasuh indai tuai nya. Au belubah-lubah matu ngangkat kediri ngena tungkat iya nya. Pupuk pia kenu ke indai tuai nya. Ari tadi indai tuai nya nyebut pupuk aja-aja. Au udah matu tu mupuk bejalai, iya di indai tuai nya nyembur kaki matu tu ngena ai nya baru. Kedua kali udah nyembur kaki matu, kedua kali nya meh matu. Dasuh iya angkat bejalai baru. Au kedua kali udah bejalai udah disembuh indai tuai nya. Sepi matu bisi nyamai ga kaki iya. Tang agi pedis agi mega bisi ngentun. Au iya ketiga kali. Indai tuai nya udah nyembur kaki matu kenu ku jerita. Dinga udah nya, indai tuai nya enda ngasuh matu ngena tungkat agi. Nya menya melut mata tudah matu. Ninga indai tuai nya enda ngasuh ngena tungkat. Iya amat dibo. Kada ulih bejalai aku tu legi enda ngena tungkat. Pia dek ku matu majak ngerising. Engka saleh dinga dinya tadi. Nya meh matu tu nanya pengamat iya. Nai nadai nyeka bula digan. Nguji meh nguji. Nguji enda betungkat. Pupuk igat pupuk. Tat ke ni orang putih asai nya meh. Pia dek ku indai tuai nya madah ke orang putih pengasai nya. Au nemu ga ibo nya nundi tudah matu. Au meda baka nya nguji ga matu tu nyingkang kaki iya. Matu tu tadi laban ke agi bediri lalu dilengka ke iya metungkat nya. Laban indai tuai nya ga endang ngasuh iya ngena tungkat agi. Keterubah iya nyingkang, amat pedis sepi tudah matu. Empa pengelama udah nyingkang, sepi iya ulih ga kaki iya ke pedis nya nyingkang belubah-lubah. Tiga kali aja indai tuai nya udah nyembuh kaki matu, dia deh matu tu telalu ulih bejalai. Nadai ngena tungkat agi. Nya meh sida ke dia bela tekenyit meda matu tau ulih bejalai enda ngena tungkat. Amat bisa deh penemu indai tuai nya enti pia. Kati enda pia. Tiga kali aja udah nyembuh kaki matu dia matu tu tau ulih bejalai. Kenu ku jerita, indai tuai nya nang sigi udah disumpah Raja Nabau ngambi ke ulih merubat orang. Enti orang nya bisi patah, nadai enda ulih disuman, nadai enda ulih diperubat enti indai tuai nya udah nyembuh. Kenu ku jerita. Nya meh enda nemu nadai orang ngagai rumah indai tuai nya. Semina ke disembuh ke aja. Dia orang nya tau gerai enti udah disembuh indai tuai nya tadi. Munyi ku jaku, enda bulih setengah jam matu tu udah ngenatai kediri ke iya. Iya udah ulih bejalai. Lantang mega ati. Meda matu ulih bejalai baka selama. Nya meh sida iya. Nadai enda ngumbai indai tuai nya bisa enti merubat orang patah. Kenu ku jerita mega, indai tuai nya mengkang agi merubat orang nyentuk ke sehari tu. Au nadai diguna agi meh tungkal matu nya tadi. Iya ga ulih bejalai diatu. Kapa ngena tungka nya pia dek ku jako. Datai matu tu di rumah panjai iya empu. Nyu tekenyit mega orang meda iya tau ulih bejalai. Nyu ngelawa iya kin memagang sida serumah. Ni ke negu kaki iya meh sida ke dia. Tang meh kaki matu tu agi kembai. Taja pia nadai mega pedis, nadai mega ngentun agi, semina ke agi kembai aja. Au udah sida serumah mulai kediri, dia matu tu lalu bejaku enggau apai iya. Iya apai, ninga ngasuh deh ngambi manang ku tadi apai. Pia deh ku matu, madah ke enda ingat ngasuh apai ngambi manang. Au enda ngawa wa enda ngawa. Enda baka ke jauh ga manang nya. Nama manang kitai nya dambi wat? Pia deh ku apai iya nanya ke manang ni dambi sida iya. Ih manang nya meh apai manang kitai nya. Nadai kala kitai tu ngambi manang bukai. Iya deh ku matu nyaut apai iya. Au nadai betangguh mega apai tudah matu nya. Lalu nyau mih iya ngambi manang ke sida iya. Enda baka ke jauh mega manang sida iya nya. Au iya Manang udah datai kenu ku jerita. Dia deh matu nusi ke kenyap ngagai aki Manang. Kenyap matu malam nya meda mata utai nyu chechinang ngelingi rumah panjai sida iya nya. Nya meh udah ke ninga nya tadi dia Manang nya mega nadai betangguh. Dia lalu ngabas lalu ngereja semua utai ke patut. Au laban manang tu ke ulih ngaga semua utai ngereja semua utai enda ngira jam enda ngira maya. Nadai penanggul mega manang nya. Ka iya tengah hari ulih mih ngereja semua utai. Laban iya nang sigi manang ke dibangun antu tengah hari kenu ku jerita. Nya meh manang nya ulih ngereja semua utai enda nitih jam enda nitih maya enda baka manang bukai. Nyadi akih ngambi dik nemu utai ke dami dikenyap malam tadi nya meh orang nitih ke dik. Nya meh orang ke ngejok ke dik. Maya dek niti batang siti, dia utai nya bisi mansa deh. Ngalih iya ari dek iya, dia dia lalu ngejok ke deh, ngujung ke deh lalu labuh. Tinggal din semengat dipeda ku, benal utai nya nitih ke deh. Iya deh udah datai ba rumah kita tau. Dia utai nyena tepeda kedih agi. Nya mih iya geginau bepeling sebelah rumah tu. Laban iya nyu enda tetemu enda tepeda ke rumah kita tu. Ba iya rumah kita tu chukup indu. Enti enda pia niki ke rumah kita iya kih ngiga dih. Au ngambi dih nemu mega kih nya mantu ba Bukit Mejau. Sigi datai nang sigi nurun ngayau. Bukit Mejau ari menua kitai tu umbas iya penyauh agi iya. Nyadi dek dipeda iya malam nya baka babi penginang. Nya meh iya bendar nitih kedai. Ba iya ti lalu pulai ti dina mulai kediri ulih iya di malam nya. Iya deka aki manang madahka semua utai ke ditemu iya ngagai sida matu sebilik. Udah ke nusi semua utai ngagai sida matu sebilik, dia deh manang nya lalu ngaduka semua pengawa iya. Laban semengat matu agi din dipeda iya. Agi labuh ba endur matu kelabuh malam nya kenu ku cherita. Nya mengai badu-badu matu ngenang semua utai ke udah nyadi. Kati enda pia. Semua utai ku manang nya amat magang. Matu tu amat amat berasai dijuk orang malam nya. Iya mega berasai. Bisi orang nitih ke iya ari belakang. Enti dikenang ke utai ku Aki Manang nya tadi, amat jauh mega antu nya datai ke iya. Laban Bukit Mejau kenu ku jerita, amat amat jauh ari menua sida Matu. Taja pia, menua sida Matu sigi enda disebut, sigi enda ditusi ba. Jerita tu. Semina aku ulih madah ke Bukit Mejau nang sigi amat bisi, nang agi bedau agi berantu ngembuan 1001 jerita nang sigi misteri nyentuk ke sehari tu. Andu Bukit Mejau. Ya, peninga semua nya menaka jerita kitai ke sekali tu. Jerita Bukit Mejau tauka dikumbai Antu Babi Penginang. Au abis naka nya aja peninga. Taja pia jerita Antu Bukit Mejau agi bisi semina tajuk iya aja ke lain. Au ila kitai betemu baru ba jerita tu peninga. Terima kasih laban kita udah ninga. Laban kita udah nitih ka aku ba jerita tu. Minta ampun ti bisi pengurang didinga kita. Nang sigi baka iya, nang sigi orang kena landik iga betusi ke jerita entu. Au nya aja ke sekali tu peninga mupuk dulu aku. Terima kasih ngarap kitai betemu baru. Aku pengeluar program Tapang Bekumbai madah kediri mupuk dulu. Terima kasih. Oha.